So guys, nkuko mubibona, nibababwira ishigo rimenetse, muze mwumve Mignone. Twaduze hejuru kugira ngo twirabire vya bintu uko yereka bidusigurira ko ariko biri, ariko kugira ngo tubereke ibintu vyiza, tubereke ibintu ngene ama facts ivyo turiko turavuga, ni mpaka tuduge hejuru kugira ngo tubibereke. Aha rero ngo tuje kubereka gute? Tuje kubereka Yeah, ico twuje kubereka, naje kubereka bwa bukomezi twa dufise, nariko ndababwira amabati yanyu afise. Ubu murabibona, genda genda, gonyurako. Urumva yuko umengo uriko uraca kw'isi Ego, nkuko nukuri. bisanzwe. Aha ntebwoba no kuduga. Nta ngorane. Ubu ni bwo ubukomezi rero butandukanye n'ayandi mabati nariko ndababwira. Ni ukuvuga ayandi mabati iyo uriko urayacako, Kandi nivyo rica rica rihobeka. Rica rihoberana. Mugaya urabona uriko uragenda, nta ngorane. Je numva ari sawa. Dushaka bose bace bahagararako, barihagarareko ari rimwe. Barya bose ko ari Bose batatu. bahagararako, nuza kubona ubukomezi bw'ibati aho buri. Nimuhagarareko ku ruhande rumwe, hagarara ku ruhande rumwe, barabe. Bya bintu birimwo ubushobozi kweri. Urabona ko ata no kumanuka ngo kwa kundi rica Oya, kumwe rihobekara. Oya. Ubu siko biri. Aya mabati Niko bukomezi rero nayasanganye par rapport y'ayandi mabati. No gusekana ni système. Ni système. Bimeze neza vraiment. Ego, vraiment. Ntacyo tubagaya. Komeza akazi, muduhe ibintu vyiza. Uburundi tubutagatishe nyene. Twisange mu Burundi bwa Superbat. Murakoze. Ego, ako kantu mukumbe, twisange mu Burundi bwa Bwa Superbat. Superbat. Ukuvuga Vraiment, ngo Uburundi bwa bundi tubutembereye dusanga ari super. Mbega mwebwe nka mu engineer, niki muhamagarira abandi ba engineer canke abandi ba boss bashobora kuba bariko baroko n'umunsi? Ego, murakoze. Mu by'ukuri icyo nohamagarira abandi ba engineer n'aba boss, ahubwo no je nk'uwo makazi iyi saha, ntahandi no murangira kuza kugura amabati atari mu Superbat. Mbega muhora muganira n'abandi ba engineer bo ku yandi ma chantier, mukababwira ati nema yamara izo nzu zanyu niba mushaka ko zikomera, muze muri Superbat? Asha, cane gose. Bakunzi ba Shine TV, reka ndabe kazi nongenda bashimwe mwese mukomeje kudukurikira, waba uri hano mu gihugu cacu ciza c'u Burundi, waba uri muri diaspora, ndakubwira ngo big up son and don't give up. Yes, igihe cose iyo ni imbere ya kamera nkunda kubwira ngo ntucike intege. Gucika intege ni intambwe imwe isubiza inyuma umuntu, bigatuma adashika kwihangiro yaho yifuje gushika kuva kera. Ukaba ukora cyane, usenga Imana, wizere, ibisigaye biragenda neza cyane. Yes, nkuko mubibona twamaze gushika muri Superbat. Superbat. Uno munsi ntitwagikorera ku ruganda gusa, kubera ko twe twakorera ku ruganda womengo n'amajambo gusa, ariko uno munsi twahisemo kugenda kuri chantier aho bariko barubaka kugira ngo tubereke ubukomezi bw'amabati twagiye tubabwira mu mavideo atandukanye. Uno munsi rero twishikiye kuri chantier kugira ngo tubereke ubukomezi bwayo, ubwiza bwayo. Ya, twagiriwe ibakwe ryo gusangaho umu engineer, turamusaba ko twamuganiriza, arabitwemerera. Nico gituma tugiye tuje kumuganiriza. Ibisigaye muraza kubibona. Je sinobivuga ko ntavyo noshobora guheza byose, ariko ibisigaye muraza kuvyumva ingene mwebwe nyine mumaze kuvyibonera. Yes, let's go, twinjirane. Bamaze kutwakira, tugende. Se mwofungurira kweri, murakoze. Yes, nkuko nabibemereye rero, nabemereye ko nzoza ndabereka ibikorwa byiza bya Superbat aho biri hose. Uno munsi naragize amatohoza, bien sûr, ndamenya uruganda ruriko rurubakisha amabati ya Superbat. Uno munsi rero, nkuko mubibona, nasabye umu engineer waho, bien sûr, muri entreprise bariko barakorera, kugira ngo tuganire, kubera ko hari ibintu tuvuga ugasanga bavyise ugushikuza. Mugabo twese twaje gushikuza, twaje kuvuga ibintu bihari. Iyo umuntu asanzwe ari umu engineer, aba yakoresheje ibikoresho bitandukanye, aba yakoreye mu ma entreprise, yakoresheje ibikoresho byo mu ma entreprise atandukanye, ariko right now ariko akoresha amabati yo muri Superbat. Reka rero tumuganirize kugira ngo atubwire itandukaniro ry'aho amaze gukoresha n'ayo ariko arakoresha uno munsi. Karibu cyane. Murakoze. Mwidondora abakunzi bacu. Ku mazina yanje nitwa Engineer Irakoze Inyasi. Ya. Uno munsi tubasanze mu ruganda aho muriko murubaka, tubasanze muri entreprise aho muriko murubaka. Dusanga muriko mukoresha amabati ya Superbat. Ni ukuvuga ngo kugira ngo nze ngaha nabanje ndatohoza menya ko muriko mukoresha amabati ya Superbat. Nanje mu vyo njejwe harimo kuvuga ubwiza bw'amabati ya Superbat. Ya abakunzi bacu barashaka kumenya, mbega aya mabati ameze gute? Aya mabati ya Superbat ni amabati meza gose par rapport n'ayandi mabati nagenda akoresha iyo ngaha mu Burundi. Aya mabati nayasanze afise ubwiza bwinshi. Ni ukuvuga ubwa mbere ni amabati akomeye gose. Yego, vraiment nari Ni amabati nabibabwiye. akomeye. Ico arushije ayandi rero nabonye, nk'akarorero nk'aya turiko turakoresha, ni amabati usangamo ari zinc nyinshi, atuma amabati atagwa ruye, atuma amabati adasaza n'ingoga. Ico nico kintu ca mbere nabonye mw'aya mabati yanyu. Ego. Abantu benshi iyo bariko barubaka barakunda kwidoga, ugasanga inyuma y'iminsi mikeya amabati yatanguye gutoboka. Mbega aha ngaha ikintu cose kiboneka mu ntango, mbega muriko maraba amabati yo muri Superbat n'ayandi mumaze gukoresha, à part yuko ayanyu afise ubukomezi, ubundi bwiza niye? Kuko nabonye je nkimara kuyabona narabonye ko umengo n'amabati atameze co kimwe nk'ayandi, bimwe bita esthétique, yeah. Okay. Navyumvise. Ni ukuvuga aya mabati gusaza n'ingoga vyovyo sindiko ndavyibaza ubu nyene. Oya. Sindiko ndavyibaza kubera bivanye n'ivyo nari mpejeje kugusigurira, ibintu vy'ama zinc nico kimwe n'ama aluminium. Nibaza ko borituzanira kugira ngo tubivuge. Ego, turiko tubivuge turabibereka. Turiko turabibereka. Kubera ko hariho ibintu Ego. hariho ibintu abantu baba bashaka kubona n'amaso yabo. Ya, ni mu nkate. Okay, nibaza ko borituzanira ngaha tukarikorerako. Ego. Ico nariko ndababwira, muraribona iri bati, ubwa mbere rirakayangana. Ego, vraiment. Rirakayangana gose. Ubwo uriko urariraba umenga ni aluminium, mugabo si aluminium tereke nk'iyo tusanzwe tuzi. Ico tuzi ni ari zinc. Ari zinc rero si mbona yuko nogisigura cane, sinokwinjira. Oya, aba engineer baca bavyumva kubera ko Baca bavyumva. Yego. Tumaze kuvuga ntuzenya ari zinc, benshi barayumva. Ico nashatse kuvuga rero, iyo ari zinc ituma ibati ritagwa ruye. Ico ni ca mbere, kandi rikagira ubukomezi bwinshi cyane. Ego. Ni ukuvuga aha ndashobora kubatandukaniriza, dufise amabati abiri ya Superbat. Ego. Iri hariho n'irindi naryo. Barituzanira. Borituzanira. Iri nibaza ko borisubizayo. Oya. Nibarizane Ah, donc kugira barizane. dushire tugire comparaison. Duca tubibona. Ego. Ibati ni ryiza. Bati mu kinofunofu bita autoportante. Okay. Ehe, urakoze rwose. Iraza kuba itandukanye cyane n'iryo ugira ubone rize twita ondulé. Aha, okay. Nibaza ko yohagarara ngaha, hagarara ngaha kugeza reka tushire imbere, baraza kubibona, nta kibazo. Reka tugire gutya, nibaza ko ngaha biboneka, ya. Narigira rero batandukanirize iyo ari zinc n'irindi bati tubona. Ego, iki. Aya ni ya mabati twa dusanzwe dukoresha nk'ayandi mabati yose. Iri ntacyo narivuga ko birebire, muga par rapport y'ayandi mabati. Iyo numvise ngo ntitakaza imigongo, hari ibintu byo gutakaza imigongo, ni wowe ubizi, ya. Gutakaza imigongo nico uwo mugenzi wanje yarahejeje kuvuga. Urabona iri batiri rifise imigongo co kimwe n'iri. Mw'ico gihe rero hari igihe umuntu aba ariko aragenda, igihe itakaza imigongo ariko ararigenderako. Iri rero kubera ubukomezi bwaryo, ni ukuvuga iyo urihonyoyeko ntizogira ntigideforma, riguma kwa kundi bwa. Ya, urumva niryo tandukaniro Niryo ry'iyi tandukaniro n'ayandi mabati, yes. Ayandi mabati iyo yaciyeko ubonye ahubwo no gukoroka ushobora gukoroka. Muga iri siko rimeze. Ego. Ni ukuvuga ngo iri nisanzwe, ico bitandukaniyeko Ico n'ubukomezi. N'ubukomezi. Ego. Mugabo iri inyuma ngo nta ingene bwabone je mu Burundi iri. Oya. Aya mabati ngaha mu Burundi ntagwiriye. Vya kweli? Ntagwiriye, n'ayahari aba ari Ntameze co kimwe import. nk'ayi nayo ari import. Ari import. Mugabo ahingurirwa muri Superbat. Muri Superbat, ego. Ego. Ya, hariho abantu benshi baba bariko barubaka. Abantu benshi bakunda kwidoga iyo bariko barubaka kubera bakoresheje amabati adakomeye canke amabati batarondera uruganda ruyakora neza. Mbega mwebwe nka mu engineer, niki muhamagarira abandi ba engineer canke abandi ba boss bashobora kuba bariko barubaka uno munsi? Ego, murakoze. Mu by'ukuri, icyo nohamagarira abandi ba engineer n'aba boss, ahubwo no je nk'uwo makazi iyi saha, n'ahandi no murangira kuza kugura amabati ari mu Superbat. Mbega muhora uganira n'abandi ba engineer bo ku yandi ma chantier, mukababwira ati yamara izo nzu zanyu niba mushaka ko zikomera, muze muri Superbat? Asha, cane gose. Ego, kubera ubukomezi maze kuyabonana, nama nabibabwiye ati muzoze ndabarangira ahantu tugura amabati, kandi abayambaza ni benshi. Ego. Bisigura ngo amabati bavuga noneho ko keza karigura. Ego. Kandi ikindi nabonye muri Superbat, nibaza ko amabati yaho azimbutse par rapport ya qualité yayo. Ego. Yarazimbutse gose. Yarazimbutse kuko ayandi arazimvye, sinzi ngira nuko ayandi aba ari importé menshi, aba yakomeye. Ya, ariko aya anya à part ni ukuvuga ngo à part y'ubwiza n'ubukomezi, agize no kuzimbuka. Ego. None nk'uko bari muri sama, abantu muriko murasakara, vraiment hari ico tudakoze kugira ngo tubabwire ibyiza aho biri kweri. Nta kintu na kimwe tudakoze. Ego. Ya, engineer, sinzi ko hari ikindi mworengereza ko abakunzi bacu, aco twari gushaka kumenya canke ico twari gushaka kubwira abakunzi bacu, ni kugira ngo bamenye ko ivyiza aho biri biravugwa. Kandi rero n'abarondeye kugira ngo kamimi tuganirize abantu, tubereke ko ivyo tuvuga atari ukubabesha canke atari ukwamamaza, ariko ari ukuvuga ubukomezi bw'ikintu, yes, ukuri kw'ikintu. Ya, reka ndabashimire cyane. Ego, murakoze. Kandi tubashimire kuba mwatugendeye. Karibu kandi. Ni ukuri, murakoze. Ego. Sawa sawa. Sawa. So guys, nkuko mubibona, nibabwira ishigo rimenetse, muze mwumve Mignone. Twaduze hejuru kugira ngo twirabire vya bintu uko yereka bidusigurira ko ariko biri, ariko umutima wanje nturi mu nda. Ariko kugira ngo tubereke ibintu vyiza, tubereke ibintu ngene ama facts, ivyo turiko turavuga, ni mpaka tuduge hejuru kugira ngo tubibereke. Aha rero ngo tuje kubereka gute? Tuje kubereka Yeah, ico twuje kubereka, nanje kubereka bwa bukomezi twa dufise, nariko ndababwira amabati yanyu afise. Nubu murabibona, genda genda, gonyurako, urumva yuko umengo uriko uraca kw'isi. Ego, nukuri. Nkuko bisanzwe. Aha ntebwoba no kuduga. Nta ngorane. Ubu ni bwo ubukomezi rero butandukanye n'ayandi mabati nariko ndababwira. Ni ukuvuga ayandi mabati iyo uriko urayacako, Kandi nivyo rica rica rihobeka. Rica rihoberana. Mugaya urabona uriko uragenda, nta ngorane. Je numva ari sawa. Urabona bariya bose bariko barakora, urabona barihagaze ko ari bangahe? Ari babiri. Ari bane, turashobora kugendayo. Turashobora kugenda, nta ngorane. Bariko bara ngo tugende. Oh my God. Murabona turiko turatambuka, ko tutambuka. Yego, vraiment ni normal. Nta n'ubwoba, ubwoba nanifise bwaheze. Yego. Okay, duhere he? Duhere ngaha? Duhere ngaha ko ariko arasakara. Mwereke uyu. Hagarara ko ari bangahe? We muntu haguruka gatoya, haguruka nawe uhagarare ku kibaya kugira babone ko bimeze. Kuvuga ngo bazanye Bazanye ibyo bagira basakara. Murabona? Egeza ngaha. Dushaka bose bace bahagararako, barihagarareko ari rimwe. Barya bose ko ari Bose batatu. bahagararako, nuza kubona ubukomezi bw'ibati aho buri. Nimuhagarare ku ruhande rumwe, hagarara ku ruhande rumwe, barabe. Bya bintu birimwo ubushobozi kweri. Yego. Urabona ko ata no kumanuka ngo kwa kundi rica Oya, kumwe rihobekara. Oya. Siko biri. Aya mabati niko. Ubukomezi rero nayasanganye par rapport y'ayandi mabati. No gusakara ni système. Ni système. Biragoye aha bashikiriye ntuzenya kiriya cuma co munsi. Co munsi Ugasanga, kaba kiratoboye. Aha nta kibazo wogira. Aha nta kibazo na kimwe. N'umuriro. Mu bisanzwe tuba tuje kwereka abantu kugira ngo batagira ati "Eh, mwabivugiye hasi." Ati, Mugabo ntabwo twemeye twabonye. turaduga hejuru kugira ngo tuze kubereka ko ibyo twariko turavuga ari ukuri. Mwe ko mushobora kuvyibonera, murabona abantu bariko barasakara ko bayahagararako. Nibaza ko naho baza ico bataco vyaba bitwaye. Oya, nuko Naho hagarara ko abantu 10, naho hagarara ko naho boza- 20. Nta ngorane. Wabonye ubwoba narifise hariya. Oya. Nari nzi ko ninaza ngaha naho hatangwa guhobahoba. Mugabo umengo nashitse hasi. Oya, nta ngorane. Kuri aya mabati n'amabati akomeye. Muyobonya microphone, ehe. Ubiravye urabibona. Kuko ayandi mabati turiko turasakara, nk'ubu vyadusaba kuba twazanye imbaho tugenda duca, Imbaho murinda guhagarara. tukaryamika kugira amabati ntiyigonde. Muga antuka urabona uyu mugongo, Ego, vraiment. ndahonyora, Aha ntabwo abantu notamba nkavyina ikintu cyose, nta ngorane. Ukuvuga aya mabati ya Superbat rero, twe twayabonye nk'inyishu muri kino gihe c'Uburundi bw'imbona kazoza. Je nibaza ko Superbat yari yariyumviriye kuva kera ivy'imbona kazoza. Yavyiyumvire ngira ngo nyene kuko icyubahiro nibaza mukuru w'igihugu ataranabivuga. Abantu bariko barubaka, nkuko mubona mu karere hariko harubaka abantu benshi. Je nibaza ko nibamenye, bavyumve, bahishikire, baze bamubereka amabati nayo ukuri vraiment. Nukuri. Twe tubivugiye kuri terrain, tuko turakora, biragaragara, biraboneka. N'amabati ya vrai ameze neza, akomeye, kandi urumva arafasha, nta main d'oeuvre nyinshi aza kugutwara. Umva ahandi wari kugura ibindi bintu ukoresha mu gusakara, ukabikorana Imbaho zo ubwoba, mugabo guhagararako. aha vraiment kora uri free. Nta bintu byo kuvuga ngo hari ikindi kintu nzana. Mu byo tumaze kubona mu ma quartier mumaze kuduha, yaba ajya y'amahondire twaberetse, autoportante tubona, bimeze neza vraiment. Yego, vraiment. Nacyo tubagaya. Komeza akazi, muduhe ibintu vyiza, Uburundi tubutagatishe nyene, twisange mu Burundi bwa Superbat. Murakoze. Ego, ako kantu mukumbe twisange mu Burundi bwa Bwa Superbat. Superbat. Ukuvuga Vraiment, Uburundi bwa bundi tubutembereye dusanga ari super, ahantu hose twaciye tukavuga ati no super. Je nibaza ko ibintu vyose mu minsi turashobora kuvyita super. Ibaze vraiment. Natwe ikintu Umva, tubemereye. ikintu ari ciza kirivuga. Je ikintu ndabemereye. Nuko tutazobamara amazi. Ni ukuvuga ngo nihaboneka irisa nk'iri, nibadukopya, tuzozanira irenze iri. Anti uko Umurundi yavuze ngo buza gusha buratagata. Intango iyo ari nziza, niyo ibintu bijya haraba heza. Haraba Je niteze heza. yuko vraiment dutera tuduga, kandi niyo ntumbero y'igihugu cyacu. Murakoze. Yes, reka ndabashimire rero. Yego, turabashimiye Mwakoze cyane. namwe. Yego, murakoze gose. Nawe wakoze cyane, engineer. Yego, nawe murakoze. Sawa sawa. Yego. Yes, mugire umunsi mwiza n'akazi keza. Yego, murakoze cyane. Jewe nzogaruka mwujuje.